Язиду Раккъаши, табиӀинех волчу, Дела реза хила цунна, хьехам бина цо: «ابكوا اليوم قبل الداهية الكبرى». Тахана делахь, доккха къемат де тӀекхаьчна, велхаро пайда бен болчу де тӀекхачале, тахана делахь. «ابكوا اليوم قبل أن لا يغني البكاء». Кханалерчу дийнахь хьан велхаро пайда бийр бац хьуна, и де тӀекхачале велха. Тахана велха. «ابكوا على التفريط أيام الدنيا». Дуьнен чохь айхьа йинчу ледарлонна велха. ТӀаккха ша виллина охьавуьйжира и. Шен накъосташкара, шен мурдашкара, муьтӀаьламашкара Делах кхоьруш, белха лууш хилла цунна уьш. ХӀунда аьлча кхана догӀу долчу къематдийнахь тӀаьхьа хир ду. Оцу дийнахь велхаро, дохковаларо пайда бийр болуш бац. Вай маьхьшаре дӀагулдичи, вай мел чӀогӀа делхарх, ткъа дала а делла дӀагулдийр ду. И шеко йоцуш хӀума ду, вай лийриг хилар, вайна гуш ду дийнахь а, буса а. Шен цӀа чу вахча а воьлхуш хилла и ша. Ша цхьана мажлисе охьахиъча а ша воьлхуш, уьш боьлхуш, къематде хьахадой. Цуьнан кӀанта аьлла цуьнга: «كم تبكي يا أبت؟ Хьо мел воьлхуш ву те, хӀай сан да?» аьлла. «والله لو كانت النار خلقت لك». И жоьжахати хьуна бен кхоьллина ца хилча, «ما زدت على هذا البكاء», кхин сов воьлхур воцуш воьлхуш ву хьо. فقال يزيد الرقاشي, шен кӀанте элира: «ثكلتك أمك يا بني». ХӀай сан кӀант, хьо вайна йиса хьан нана. «وهل خلقت النار إلا لي؟» Жоьжахати суна бен кхоьллиний? Оццул чӀогӀа и шена кхоьллинчу санна Делах кхоьруш хилла. «ولأصحابي», сан накъосташна, «ولإخواني», сан вежаршна, «من الجن», жинех болчу вежаршна, накъосташна, адамеха, жинеха долчу халкъана бен кхоьллиний, уьш бен гӀур вуй цига цхьа. «أوما قرأت قوله تعالى», ахь Делан дош ца дешна, Суратур-Рахьман чохь: «سنفرغ لكم أيها الثقلان». ХӀай жин, хӀай адам, шуна оха шу белхашка хьовсур ду къематдийнахь, оха шаьш Ӏаддитур ду моьтту шуна. Аша лелачунна хьесап ца деш, тхо дицделла гӀопал а хилла, Ӏад Ӏийр ду моьтту шуна, боху Дала Къуръан чохь. ХӀай жин, хӀай адам, шу белхаш цхьа а бух ца буьтуш, оха толлур болуш бу шуна. ШолгӀа ца дешна ахь Делан дош: «يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران». ХӀай адам, жин, шуна тӀе Дала шена юкъахь кӀур боцуш цӀена лепаш йолу цӀе йоуьйтур ю жоьжахатина, лалийна цӀестий доуьйтур ду. И тӀедуттур ду шуна, шу цигахь кӀелхьара а довлур дац. Бохуш Дала туьйсуш болу кхерам ца хезна хьуна. «يطوفون بينها وبين حميم آن». Оцу жоьжахатин цӀерний хаза нехан санна догуш, кхехкаш долуш хинний юкъахь лелаш хир ма бу уьш, аьлла Дала аьлла ца хезна хьуна. Велха муха велхар вац тӀаккха? Вайшинна цӀе яьккхиний вайша кӀелхьарвер ву, хьенех хьо гӀур вац жоьжахате. Хьо гӀур вац аьлла, вайшиъ билгалваьккхина а вац, вайшинна хӀун а, вайша мича кхочур ву бохур ду. Жин а, адам бохуш Дала къамел дина цу чохь, Къуръан чохь, Суратур-Рахьман чохь. Велхар Делах кхоьруш, Дала шайна дика динчу нехан куцош ду уьш. Дика дина нах муьлш бу, Дала ниӀмат делларш? Пайхамарш бу, эвлияаш бу. Къуръан чохь Дала куц хӀоттийна церан: «وإذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا». Шайна Къуръан аяташ деш, Дала хӀара а боху, Дала иза а боху, жоьжахате, ялсамане юьйцуш, дин ахькамаш дуьйцуш, Делан аяташ доьшуш хезча, خروا سجدا, сужуде эга уьш, боьлхуш хуьлу уьш. Къуръан чохь Дала юха а аьлла, Ӏелимнехан сифаташ дуьйцуш, шех кхоьруш болу церан сифаташ дуьйцуш: «إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا يخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا». Дала шайна Ӏилма делла нах, пайхамарш бу уьш, кхин охьаберш бу. Уьш шайна Къуръан аяташ доьшуш хезча, сужуде охьаэгара уьш. Цара алара: «Тхо кхоьллина волу Эла, хьайца хьакъ доцуш долчу куцех цӀена ву хьо. Тхан Дала йина йолуш йолу ваӀде чекхъер йолуш ю, цо чекхйоккхур ю иза. Дала даийтур ду аьлла, къематде догӀур ду». Боьлхуш сужуде боьлху уьш. Оцу сужуде бахаро белхаро кхин Далла хьастабаларехь сов боху уьш.